Ухтаса олысьясӧс повзьӧдіс енэжын югъялӧм, аддзывлісны весиг Удораын. Бӧрынджык лои тӧдса, Плесецк космодромысь качӧдчис межконтинентальнӧй баллистическӧй ракета. Ухтаын казялісны тшыкӧм свеклӧ. Ростовысь да Башкортостанысь вайӧм градвыв пуктас оз лӧсяв техническӧй регламентлы, вывті уна нитратыс. Таво Роспотребнадзорса специалистъяс босьтісны нитратъяс да пестицидъяс серти 180 проба. Нӧшта видлалісны паразитъяс серти 45 проба, радиология серти 24 проба. Комиын видлаласны бизнеслысь социальнӧй кывкутӧм. Гражданскӧй форум заводитчас ноябрь 14-ӧд лунӧ. Мастер-классъяс да велӧдан сессияяс дырйи висьталасны, кыдзи не торкавны антимонопольнӧй оланпас. Предпринимательяс тӧдмаласны медбур уджалан ногъяс йылысь, кыдзи бурджыка пӧртны олӧмӧ социальнӧй проектъяс. 30 юалӧм, на пиысь 10-ыс миян республика йылысь. Национальнӧй политика министерство корӧ ставнысӧ ноябрь 3–8 лунъясӧ гижны ыджыд этнографическӧй диктант. Таво сійӧ мунас мир пасьта, библиотекаясын да культура шӧринъясын. У нас организованы площадки. Таво восьтам 84 площадка. Ёртасян керкаын диктант бӧрын лоас национальнӧй культурнӧй автономияяслӧн концерт. Войтыръяслӧн ӧтувлун гаж водзын. Диктант гижӧны 45 минут. Таво Комиын виччысьӧны 30 сюрс участникӧс. Найӧ тӧдмасясны Россияса войтыръяслӧн традицияясӧн. Комиын 75 прӧчент том йӧзлӧн эм нин Пушкинскӧй карта. Та серти миян республика мӧд местаын Рытыв-Войвыв федеральнӧй кытшын. Проектӧ йитӧма 14 учреждение. Медуна Пушкинскӧй картаӧн волӧны опера да балет театрӧ, Воркутаса драмтеатрӧ да Савин нима драма театрӧ. Я как артист, который находится... Ме аддза, мыйта том йӧз волӧ театрӧ, миянлы тайӧ нимкодь. Пушкинскӧй карта ышӧдӧ том йӧзӧс, челядьӧс волыны театрӧ, филармонияӧ, музейӧ. Проект панісны 21-ӧд воын, доныс сэки вӧлі 3 сюрс шайт. Колян воын содіс 5 сюрсӧдз. Быд во декабрын видзтӧм сьӧмыс сотчӧ, а январь медводдза лунсянь сьӧмсӧ бара пуктӧны. Экология велӧдан шӧринын олысь, Каролина нима ламалӧн чужис кага, детинка. Нимыс абу на, та вӧсна шӧринын виччысьӧны йӧзсянь вӧзйӧмъяс, позьӧ гижны Контактын. Кагакӧд тӧдмасьны позьӧ быдӧнлы, волыны зоопаркӧ. Уджалӧ сійӧ середасянь вежалунӧдз, 11 чассянь 16 часӧдз.